قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бугюн насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны тёбен юреклигини гьакъында. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тёбен юрекли адам эди деп айта. Нечакъы Аллагьу Таала оьзюне даражасын оьр этсе де, халкъ арасында абуру болса да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тёбен юрекли болуп, тёбен тутуп оьзюню сакълай болгъан. فكان أشد الناس تواضعا وأعدمهم كبرا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам лап тёбен юрекли адам эди деп айта. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламда бир заманда болмай эди деп айта оьктемлик. حسبك, шу сёзлер де таманлыкъ эте деп айта англайгъан адамгъа. أنه خير بين أن يكون نبيا ملكا أو نبيا عبدا فاختار أن يكون نبيا عبدا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Аллагьу Таала сорагъан деп айта: «Эгер сен сюе бусанг, пача да этип, пайхаммар да этейим», — деп айта. «Эгер сюе бусанг, бир къул да этип, пайхаммар да этейим», — деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам танглады деп айта къул да болуп, пайхаммар болмакъны. Шулай танглагъан сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къул да болуп, пайхаммар болмакълыкъны, Исрафил малайик айтды деп айта: «فإن الله قد أعطاك بما تواضعت له أنك سيد ولد آدم يوم القيامة». Аллагьу Таала сагъа берген затлардан, берген затланы арасында сени тёбен юреклигингни, сен тёбен тутгъан саялы деп айта юрегингни, Адам пайхаммарны яшларындан бий этди деп айта, къыямат гюн бийлени бийи боласандыр деп айта, Адам пайхаммарны уланларындан, яшларындан. Ва Аллагьу Таала биринчи сени къабурну ярып чыгъаргъан адамлардан этди деп айта. Ва биринчи шафаат этеген адамлардан этди деп айта. Шу сени тёбен юреклигинг саялы. حدثنا أبو الوليد بن عواد رحمه الله عن أبي أمامة قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا، متوكئا على عصا، فقمنا له. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир гезик деп айта, чыкъды дей асгьабаланы ягъына, оьзю гьаса таянгъан гьалда деп айта. Асгьабалар бары да сыйлай туруп, абурлай туруп турду деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сиз, оьзю тёбен тутуп юрегин, сиз магъа турмагъыз. Ай, жагьиллер бир-бирине турагъан йимик, бир-бирин абурлайгъан йимик магъа турмагъыз», — деген. «Мен гертиден де бир къулман, — деген, — Аллагьны къулуман. Ва къуллар ашайгъан кюйде ашама да ашайман, — деген. — Ва къуллар олтурагъан кюйде олтурма да олтураман», — деп айта. Бу сёзлени айтмакълыгъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам юрегин тёбен тутмакълыкъ саялы деп айта. وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار ويردف خلفه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эшекге де мине болгъан. Эшекни артына адам бар буса, дагъы да ёлда юрюйген, артына да миндире болгъан. Къардашлар, атагъа да минме ярай, къардашлар, бизге. ويعود المساجد، مساكين، ويجالس الفقراء. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам мискинлени, пакъырланы гёрме де бара эди деп айта. Олар булан олтурма да олтура эди деп айта. ويجيب دعوة العبد. Къул чакъырса да, шону дуасы, шону чакъырышына жавап бере эди. ويجلس بين أصحابه مختلطا بهم. بين أصحابه. حيثما انتهى به مجلس جلس. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабалар булан бирче бир болуп олтура эди деп айта. Ай, отдельно бир ерге, яда бир айырып бир ерде олтурмай эди деп айта. Бирче шолар булан къошулуп олтура эди. Бош ер бар буса, шо ерде олтуруп да къала эди деп айта. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам танымайгъан адам гелип, асгьабаланы арасында кимдир шунда Пайхаммар деп айтып сорай эди, гьатта билмей эди деп айта, къайсы Пайхаммар экенин. Ким экенин билмейген кюйде шол кёпде бирче къошулуп олтура эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да Умар асгьабадан эсгерип гелген гьадис, عنه صلى الله عليه وسلم: لا تطروني. Адамлар, ай, мажлис болса да, бир адамны чыгъарагъан заманда, бир ерге чыгъара буса, макътап, макътап, ёкъсакъларын айтып макътайгъан кюй бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сёкген шудан. Сиз мени макътамагъыз деп айтгъан. Иса пайхаммарны оьзюню къавумлары макътайгъан кюйде макътамагъыз деген. Иса пайхаммарны къавуму Аллагь деп айтып тутгъан чы Иса пайхаммарны. Ва дагъы да затланы айтар болгъан. Шулай мени макътамагъыз деген. Ялгъанны къошуп макътамагъыз деген. Ялгъан къошуп макътамакъны сёкген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. وإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Гертиден де мен бир Аллагьны къулуман. Аллагьны къулу, Аллагьны элчиси деп айтып айтыгъыз дейди. وعن أنس رضي الله عنه, Анас бин Маликден эсгерип гелген гьадис. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына бир къатын гиши гелди деп айта. Оьзюню бир гьажаты болуп, оьзюню айтма сюеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу къатынгъа къарап айтды дей: «Гьей, паланча адамны анасы, сен Мадина шагьарда не орамда сюйсенг де, не ерде сюйсенг де, шонда барып олтур, мен сени янынга гелип, сени гьажатынгны битдирермен», — деп айтды. О къатын гиши Мадина шагьаргъа барып чыгъып, барып олтурду деп айта, оьзю сюеген ерде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам о къатынны янына олтурма да олтуруп, огъар тынглама да тынглап, гьажатын да битдирип, сонг гетди деп айта. Бу, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьктемлик юреги. Оьктемлик этмей болгъан, къул чакъырса да бара болгъан. قال أنس رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب الحمار ويجيب دعوة العبد. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эшекге де мине эди деп айта. Къул чакъырса да, ону къулуну чакъырышына да жавап бере эди. وكان يوم بني قريظة, Къурайзат деген къазаватда болду деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам минген эди деп айта эшекге. Эшекни оьзюню югенлери де болмагъан. Аркъандан этилген бир югенлери болгъан, шонундан баргъандыр къазаватгъа. О эшекни уьстюнде де бир эски чюпюреги болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. قال: وكان يدعى إلى الخبز الشعير وإهالة ناسخة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны арпадан этилген ашны этип чакъырса ашамагъа, шогъар да жавап бере эди деп айта. Къуйрукъну биширгенде тюбюнде майы къала. Шо майы ийис болгъан буса, шогъар чакъырса да, шогъар да жавап бере эди деп айта, оьктемлигинден. Амма биз бусакъ, къуйрукъну биширген майын берген заманда, муну къуйругъу къайда, бу майын сен аша деп айтып айтар эди. قال: وحج صلى الله عليه وسلم على رحل رث وعليه قطيفة ما تساوي أربعة دراهم. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьажы къылды деп айта. Гьажы къылагъан заманда оьзюню олтурагъан ери бир эски зат эди деп айта. Шону уьстюнде де бир чюпюрек бар эди деп айта. Оьзюню багьалыгъы, шо олтурагъан заты да, бар заты да 4 диргьамгъа тенглик этмейген заты бар. Шо кюйде гьажы къылды деп айта. Гьажы къылгъан заманда да айта эди: «اللهم اجعله حجا لا رياء فيه ولا سمعة». Гьей Аллагьым, шу гьажыны сен алай гьажлардан эт, сени разилигинг учун этилген ва гёземаллыкъ этилмеген ва оьзюню ичинде адамлар эшитсин деп айтып айтылагъан гьажлардан этме деп айтып дуа эте болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шолай гьажы да къылып, 4 диргьамгъа тенглик этмеген затлар булан бирче, шо гьажыда 100 тюени савгъат этди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьалиги заманда бир жип де, высокий жип, о жип бола дагъы, алдынгъы язда яшайгъан адамланы арасында къараса, бир тюе бермек гьалиги адамлагъа бир жип бермек йимик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам 100 тюени савгъат этди деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню Макканы алгъан заманда, Макканы давсуз алгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Макка шагьаргъа гирип гелген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню олтурагъан ерине тутагъан заты бола, атны болсун, тюени болсун. Шо затгъа башы тиймеге аз зат къалды деп айта. Башын тёбен этип, эниш этип гирди деп айта Макка шагьаргъа. Кёбюбюз гёргенбиздир, кинолар болсун, булай затларда. Адамлар бир затны елеген заманда, атына минип гелеген заманда, тёшюн де гётерип, башын да гётерип дегенлей, алгъа бакътырып берип, оьктемлигинден гирип геле. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тёбен кюйде, Аллагьу Таалагъа оьзюню юрегин тёбен тутгъан кюйде, башын эниш этип, гьатта шо къолу тутагъан затгъа ерли ювукъ болду деп айта тиймеге. Ва дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта эди, оьзюню юрегин тёбен тутуп: «Сиз мени Юнус пайхаммардан артыкъ этип гёрмегиз», — деп айта болгъан. «Ва Муса пайхаммардан артыкъ гёрмегиз, Ибрагьим пайхаммардан артыкъ гёрмегиз», — деп айта болгъан. «Бириси пайхаммарлардан мени артыкъ гёрмегиз», — деп айта болгъан. Нечакъы айтса да, буланы айтмакълыгъы сёзлери Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню юрегин тёбен тутмакълыкъда. Аллагьу Таала шунчакъы оьзюн тёбен тутгъан саягъа Адам пайхаммарны яшларыны бий этди деп айта. Дагъы да айта болгъан Аллагьу Таала: «لولاك، لولاك لخلقت الأخلاق». Эгер, деп айта, сен болмагъан эдинг буса, мен кёклени, ерлени, женнетлени, жагьаннемлени ва адамланы рухларын бирин де яратмас эдим, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шунча зат берилсе де, Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа юрегин тёбен тута болгъан. وعن عائشة والحسن البصري وأبي سعيد الخدري, эсгерилип геле гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сыпатлай туруп, эсгере туруп, ону гьакъындан англата туруп айта: «وكان في بيته في مهنة أهله». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню агьлюсюне кёмек эте эди деп айта уьюнде. «ويفلي ثوبه», оьзюню опурагъын да тиге эди. Ва оьзюню эчкисин де сава эди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва опурагъына да ямав сала эди. Ва оьзюню сандалилерине де тигип онгара эди деп айта. «ويخدم نفسه», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню нафсына оьзю къуллукъ эте эди деп айта. Оьзю башгъа адамлагъа къуллукъ этмей эди. «ويقوم البيت», оьзю де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьйню сибирип тазалай эди. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню тюесине оьзю ем берип, сув берип, аш берип, оьзю къарай эди. Ва оьзю байлама да байлап сала эди деп айта тюесине. «ويأكل مع الخادم», къуллукъчусу булан бирче ашама да ашай эди деп айта, бир де оьктем бермей. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам базаргъа барып, оьзюне тарыкъ затын да, уьйге тарыкъ затын да оьзю барып алып геле эди. وعن أنس رضي الله تعالى عنه, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы Анасдан эсгерип геле. Бир гезик деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, ай, бир къарабашлар, къара къуллар геле эди деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, яни оьзюню къуллугъу болуп, шо къуллукъчулар булан бирче чыгъып гете эди деп айта, шоланы къуллугъун битирмей эди деп айта. Гьатта шоланы къуллукълары битгенче уьюне къайтмай эди деп айта. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гелди деп айта бир гиши. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны аривлюгюнден, гьайбатлыгъындан бек адап къалып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёргендокъ, бир къартыллавукъ гелди деп айта о адамгъа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гишиге къарап: «Бираз енгил ал», — деп айтды дей. «Мен де шу Къурайш тухумну арасында, къурайшланы арасында бир къагъы эт ашайгъан къатын гишини уланыман», — деп айтды. Ай, арапланы арасында бир къагъы эт ашамакъ бираз мискинлер, пакъырлар ашайгъан ашдыр. Ай, мен де шолай бир пакъыр, мискин адамны яшыман, бираз енгил ал деп айтып, о адамны юрегинден бу къартыллавукъну тайдырды деп айта. Бу сёзлер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тёбен юреклиги, къардашлар. Оьзюню тёбен тутуп, бир де оьр гёрмей болгъан, бир де оьктемлиги болмагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Гьурайратдан эсгерип геле, радияллагьу ангьу. Биз, деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан бир гезик базаргъа чыкъдыкъ дей, бир шарбал алмагъа деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айры бир шарбалны да айтды деп айта оьлчейген адамгъа, багьасын айтагъан адамгъа. Шуну оьлчеме де оьлчеп, багьасындан бираз артыкъ айт деп айтды дей. О адам муну, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны чомартлыгъын гёрген заманда, ону сыйлылыгъын гёрген заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къолун оьпмеге чапды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къолун тайдырды деп айта. Оьпме къоймады. Ва айтма да айтды дей. Бу затланы этедир жагьиллер оьзлени пачаларына деп айта. Мен пача тюгюлмен деген. Мен де сизин йимик бир адамман деген. Сонг алды деп айта оьзюню шарбалын. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абу Гьурайра айта, мен ону къолундан алмагъа, гётермеге деп айтып баргъан заманда, ювукъ болгъан заманда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: Гьар ким оьзюню затын оьзю гётермеге тийишлидир. Мен оьзюм гётеремен деп айтып, Аллагь. Бу сёзлени айтмакълыгъы, мени пайхаммарлардан бек уьст гёрмегиз, бириси пайхаммардан бириси пайхаммаргъа мени абурламагъыз, магъа къолумну оьпмегиз, мени бек сыйламагъыз деп айтмакълыгъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьзюню тёбен тутмакълыгъы. Нечакъы асгьабалар айтса да, къанч этген заманда, бир асгьабагъа ма ташлап гелдирген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, о асгьаба къыргъа чыгъып ичип къойду деп айта о къанны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бир заманда къаркъарасында халкъ жиргенеген зат болмагъан. Гьатта къанындан да арив ийис геле эди деп айта. Шо асгьаба ичген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына гелген заманда сорагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Не этдинг?» — деп айтды. «Ичдим», — деген. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Неге ичдинг? Бу нажас», — деп айтып къайнашмагъан. «Сени бир заманда къурсагъынг авурмас», — деп айтды. Шо асгьаба оьлюп гетди деп айтды, бир заманда къурсагъы авурмагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны намаз жувунгъан сувунда, юлюген башына тюгюнде, тюкюрюгюнде асгьабалар бир заманда жабагъа тюшме къоймай болгъан. Шоланы алып сакълай болгъан оьзюню янында. Булар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сёзлери айтмакълыгъы бары да оьзюню эниш тутуп, тёбен юрюгенлигинден айтмакълыгъы болгъан. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге барыбызгъа да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йимик юрегибизни тёбен тутуп, оьзюбюзню оьр гёрмей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны суннатын къатты тутуп, гьадисине гёре, Къурангъа гёре юрюмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намазы.